Do you think you in Bangkok? This is Uthai Thani. ไอชนอุ้ย It's not my problem. I'm not saying anything. Thank you. Focus man. Before I come here, honestly, I didn't know where is Uthai Thani actually. We both never worked with this protein before. Find the best way to cook it. I think it's gonna be fun cooking together again, and yeah, it's gonna be great. Okay. ขอบคุณครับกินข้าวป่ะ Yes. A bit. Today's cheating day, so it's fine. You spicy ใช่ป่ะได้เหรอ ใช่กินได้กินเป็นได้ ต้มยำปลากดคังครับ Wow, spicy. You eat spicy ไม่ใช่เหรอ ผมลองอ่ะอร่อย อร่อยเลย รสชาติไม่ต่างกับปลาทะเลมากเลยครับ ใช่ครับ คนที่อยู่ทะเลจริงๆ แล้วเขามากินอาหารน้ำจืดเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันกลิ่นคาวเขาไม่ชอบ มันมีกลิ่นโคลนมีกลิ่นคาว ใช่ครับแต่ส่วนใหญ่แล้วปลาแรดของเราเนี่ยที่ขึ้นร้านอาหารเนี่ย 80% จะเป็นปลาแรดที่เลี้ยงกระชังเพราะว่ามันจะคายดินไม่มีดินอยู่ ครับเท็กเจอร์ไม่ค่อยต่างจากปลากระพงมากเลยนะครับ ใช่หลายคนบอกว่ามากินแล้วแทบจะไม่รู้เลย The skin quite thick. You can feel the gelatin in it. Same like eel, no? Eel. Well, it's the same species as ใช่ catfish. ฉันวันเพ็ญนาทองเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปปลาแรดตำบลท่าซุงค่ะ ใช่ต้องขอรบกวนวันนี้ด้วยครับผมปลาแรดของอุทัยธานีเนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยคืออะไรครับ ปลาแรดอุทัยธานีอะเกล็ดหนาหน้างุ้มเนื้อนุ่มแน่นหนา เพราะว่าเป็นปลาที่เราเลี้ยงในกระชังเขาบอกลุ่มน้ำสแกนกลางของเราเนี่ยมีแร่ธาตุชนิดหนึ่งที่มันทำให้เนื้อปลาเราแตกต่างจากที่อื่นและส่วนหนึ่งที่เราเลี้ยงในกระชังมันจะไม่โดนดินก็ไม่มีกลิ่นในเรื่องของสาบโคลนในส่วนนี้ลักษณะของปลาก็จะว่ายน้ำเรื่อยๆเหมือนปลาได้ออกกำลังกายในชุมชนเนี่ยครับเลี้ยงปลาแรดกันมาเป็นระยะเวลานานหรือยังครับผมก็นานเป็น100 ปีอ่ะเพราะว่าเลี้ยงตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายมาก็สืบทอดมาถึงพ่อแม่เราแล้วพ่อแม่เราก็สืบทอดมาถึงเราก็คือรุ่นลูกต่อไปก็จะเป็นรุ่นหลานรุ่นโหลนไปอย่างเงี้ยสมัยก่อนจะเหมือนลักษณะดูเรือนแพเนี่ยและใต้ท้องแพเขาจะเป็นกระชังปลาแล้วก็จะใช้ฝาบ้านเราเนี่ยเป็นตัวกระชังเลยก็เรียกว่าการมาร่วมมือกันในชุมชนเนี่ยทำให้มีคนมาสนใจในอาชีพการเลี้ยงปลาสืบต่อกันมากขึ้นแต่ก่อนเนี่ยเราก็รู้จักประชารัฐทางประชารัฐก็จะประสานในเรื่องของผู้ที่เชี่ยวชาญในด้านของประมงมาให้ความรู้กับกลุ่มเราเพื่อให้กลุ่มเราเลี้ยงยังไงเลี้ยงแล้วรอดเลี้ยงแล้วยังไงเลี้ยงแล้วมีรายได้เลี้ยงแล้วโตเร็วสักระยะหนึ่งอะเราก็มีความอยากจะเพิ่มมูลค่าสินค้าในตรงเนี้ยจะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแบบเนี้ยต้องให้ทางประชารัฐรักสามัคคีเนี่ยช่วยในเรื่องของการที่ว่าหาวิทยากรผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการแปรรูปเอามาส่งเสริมให้กลุ่มเราอันนี้จะเป็นข้าวเกรี๊ยวปลาแรดที่เราใช้เนื้อปลาแรดมาทำ Can I try? This one อร่อย ไม่เผ็ดบอกไม่เผ็ดรสชาติอร่อย No spicy too just bite yeah อร่อยมากอร่อยมากก็คือสุดท้ายแล้วทางโครงการประชารัฐสามัคคีเนี่ยเข้ามาช่วยต่อยอดในการผลิตในการขายให้ดีขึ้นทำให้ผู้คนในชุมชนมีรายได้มากขึ้นแล้วก็จนถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในจังหวัดอุทัยธานีที่ได้ GI ถูกไหมครับ Your first time, right? Yes, it's my first time in Uthai Thani. It's pretty nice actually. I'm kind of surprised how they have so many things. My first time to come here as well, so it's good. So what are you gonna cook tomorrow? I'll probably do Thai food, but with little technique. We both thought that the fish was gonna be, smellier. Yeah. It's turned out to be better than we thought, like way better. So that's actually opened our opportunity to do a lot more things than we thought. I am not sure yet, but normally I don't grill like snipers, but if this fish, then probably I can. So how did you feel about catching pla rad? I thought you catch pretty big one, yeah. Okay.
we went out and caught it together, right? And it's pretty big. So I never caught a fish before. Somehow today it was pretty easy. The dishes what we tried today was very good. Yeah. Now I feel like I want to know about this. I expect more tomorrow. Yeah. I expect a lot for tomorrow, what we can see in the market. So we can finally plan what we're gonna cook tomorrow. Yes. ใช่ไหม Yes. What exactly are you gonna do? My bulk cup. You got Ajinomoto ยัง ไม่เอา I want this one. ขอบคุณครับ อันนี้อะไรอะพี่น้ำเต้าปะแตงโม It's young watermelon เอาปลาแรดมีใหญ่สุดกี่โลวะพี่ประมาณ2โลได้2โลอ่ะเอาแต่เนื้อเราแยกก้างกับหัวไว้ได้ไหมจ๊ะนี่ตลาดใหญ่เหมือนกันนะครับขอ5 ชิ้นครับพี่ครับ It's a species of tamarind ถุงละ100ถุงมายืม200ก็ได้ ใช่มันเป็นสมุนไพร เดี๋ยว Auto try ไม่ Have you ever used I only eat I never use Only like 2 weeks right This one can get Wow แล้วก็ต้องไปล้างกระบอก just one look better ลองไหมอร่อยลอง จ้าอร่อย เห็ดโคนดอง เป็นโคนดองไง อร่อยมาก อิ่มยังมึงอิ่มยังซ้ำวะเฮ้ย you bring your apron มา No I didn't know that อาจารย์ครับวัดนี้นี่มีความสำคัญยังไงกับจังหวัดนี้นะครับ วัดท่าซุงถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดอุทัยธานีนะแล้วก็มีหลวงพ่อฤาษีอิงดำถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ของเมืองอุทัยธานีถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญหนึ่งใน10ของเมืองอุทัยธานีที่มาแล้วต้องไม่พลาดชมพวกนี้เป็นกระจกเงาทั้งหมดนะกระจกเงาปีหนึ่งเขาจะทำความสะอาด1 ครั้ง I like it it's like bring temple สวยจริง beautiful Look like no temple peaceful it looks like museum ใช่ After the market, we sat down, we talk about it, we see how we go. Shun and I watched it several times with salted water to get all the unwanted smell out of it. And then Shunsuke marinated with the shiokoji and marinated with the native Australian spice powder that I bought from Phuket. So this is the shiitake stock with the fish bone broth. So we try to use every part of the fish to make the smell goes away or try to get something stronger to cover it. ว้าきつ Why? Bitter Huh? Bitter I'm not sure but as I remember like someone teach me about this charcoal can take out the bitter taste so I just try and actually like getting better I'm gonna cook with some of vegetable which is okra baby corn and yeah let's see I'm not sure I glaze with fermented rice kind of shiokoji In Japan, like every home having like kind of like Afrikake. It's the rice seasoning powder. Chai. So okay, my mom always having like 10 flavors, and when she's lazy, she doesn't want to cook a lot of things. Then she cook only like 1 dish, 2 dish, and then furikake. Here I cannot find anything. So sweetness, I add black garlic, dry shiitake stock as well. Then I'm trying to make it nice. When we first opened the restaurant, we had one menu that, let's say, it's the crowd favorite, poached grouper with shiitake stock. I think it would work the same with this fish too. That's why I want to give it a go. Since Pla Rad is a freshwater fish and we found a very good mushroom today, so let's make something earthy. ตอนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย
เริ่มร้านอาหารไทยก็จริง แต่ว่าพอเริ่มเรียน culinary school ปุ๊บเนี่ยก็ออกไปหาประสบการณ์ใหม่ทำงานครัวต่างชาติตลอด ก็เลยไม่มีโอกาสได้ทำอาหารไทยเลย แล้ววันเนี้ยชาวบ้านก็เป็นคนไทยเนาะอาหารไทยทำแบบวัตถุดิบไทยๆยังไงก็กินได้ครับอร่อยแน่นอน In Chinese food, I don't know the name, but there is a dish like kind of like minced pork and bamboo dry shiitake dish. They always put like liver fish. That's why I did like same way. I'm pretty confident that our dish is gonna be well first eatable, creative, and it will be something new because we never done this before. สวัสดีครับ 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 สวัสดี ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณมากๆนะครับที่เปิดบ้านต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดี เปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้เจออะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อนในภูมิภาคนี้ก็วันนี้เป็นแกงเขียวหวานปลาแรดใช้เห็ด6ชนิดเอามาทำเป็นน้ำซุปแล้วก็เอามาทำเป็นเนื้อในนี้ส่วนตัวปลาแรดเนี่ยผมเอาไปนึ่งลองด้วยยอดมะพร้าว Grilled fish, glazed with shiokoji, vegetables. Sauce also with shiokoji sauce. Then this one, deep fried pla rad and deep fried eggplant. Sauce, ไทยมิโซะ yes. Minced pork and bamboo and dry shiitake. คนญี่ปุ่นครับเขาก็จะมีผงโรยข้าว โดยการเอาเนื้อปลาแรดเนี่ยครับไปลวนจนแห้งผสมสมุนไพรต่างๆเข้าไปอารมณ์ประมาณน้ำพริกประมาณนี้ครับผมก็มาลองชิมกันได้เลย ที่เราไม่นึกว่าเป็นปลาแรดของเราอ่ะ มันไม่มี ไม่มี ไม่ กลิ่นคาว ไม่มีกลิ่นขาวแล้วตัวปลานี่ไม่ลื่น เป็นมื้อแรกที่เราทานและมีรสชาติที่อร่อย ถ้าเกิดเรามีโอกาสทำได้ เราก็อาจจะทำต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่มา จากประสบการณ์ที่ผมทำร้านอาหารมา วันนี้อาหารมื้อนี้อร่อยมากครับ น่าจะอร่อยไม่เท่าภรรยาพี่ทำ From me also, thank you so much for having us this time. Actually, this is my first time to knowing about pla rad and actually cooking as well. Pla rad. Now I'm really happy. It's been a good 3 days at the same time learning the same thing exploring new stuff Actually, I learned a lot of things as well. Like, I start thinking deeply how to promote like local product. For this kind of project, I feel like everyone have to connect together, which is cannot just one person trying cannot only farmer try to make it bigger. Everyone have to support each other, even market, farmer, supplier, and people who buys the product. have to be educated about the product Yes, too. I think so. It's a good thing too about ThaiBev that supporting this project, the PRs, to push the community and the local ingredient further. Even this program, the most important thing is now people hand down to the future, right? Yeah. To make a food culture. So, yeah, we have to start now. People have to start now.